Cä yɛ ner yɛn ɛ ri naath ɛ gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän rasalɛ dä min la̱r kɛ yɛn täämɛ ro̱o̱l naath bi̱i̱ cän. Ɛ ɣän yɛn ɛ ri naath. Ɛ yɛ lätdä rasalɛ ni da̱ŋ rɛw. Kä wur mi la cɔalɛ Wulony Ta̱a̱ Wulony Ta̱a̱ Böö ca lɛr kä dhieec ɛ thok duëël nuɔɔrä. Ma thilɛ ram mi dee kɛ lɛr kä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma ni ɛn Kuoth dee cak jɛ. Guɛyä jɛ tin ca lɛr kä Wulony ɛ thok duëël nuɔɔrä kɛ lua̱ŋdɛ kɛ buɔ̱mdɛ. Thilɛ ram mi bɛ kä nyɔk jäk thi̱n. Ɛ ɣän ɛ yɛn bä yɛ jiök Wulony Ta̱a̱ Böö cäŋ ëëdan ëë jiɛɛn ɛ a tääl ɛ dhɔr in la cɔal ɛ Ganal. Mëë cik tɛ̈ɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä Ganal mëë cikɛ nyiëëny. Cuɔ joc ɛ ja̱a̱ŋ cuɛ kä ba̱ny piny mä ciekɛ. Cu nuɔɔri pa̱a̱n jak Gaawäär kɛnɛ lak cukɛ nyuur ɛ bum ɛn ɣöö tɛ̈ɛ̈t tëë kɔn ëë te dhɔr in la cɔal ɛ Ganal Jɔ̱ŋlei. La dhim ca gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn ca kɛ dee nääk ja̱a̱ŋ. Cuɔ tɛ̈ɛ̈t tëë diaal ëë kɔn cuɔ kä ka̱m raar. Wulony cuɔ joc kɛ jalɛ biɛ ëë la kapɛ kɛ ɣɔ̱k kä Ganal ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ cä kɛ nɔ ɛn ɣöö ciekɛ kɛ gaatkɛ ɛ kän kɛ nuäär. Kɛ wur mi cɔalɛ Wulony Ta̱a̱ Böö kä rɛy ca̱r. Wulony Ta̱a̱ Böö mëë rɛwdɛ cäŋ ëë cɛ ben kä Thudan. Cuɛ dee go̱o̱r ɣä loc a tääl ɣä. Kɛ ɣöö jɛn kärɛ lät kɛ Anyanya Two ëëdan ëë te dɔɔr mëë mɔ thi̱di̱k kɛ jalap. Kä jɛn cɛ rɔ ba̱r jalap. Cäŋ ëëdan mëë cɛ wä wi̱i̱ ɛ nhiam ta̱ŋ gi̱nyɛ. Ɛn ɣöö kɔn tɛ̈ɛ̈t kɛ ji̱ pa̱a̱n gak. Ni cäŋ ëëdan ëë lär mäk mëë lär ɛ garaarɛ. Cuɛ lɛr ɛ ɣöö nya tɛ̈r mä kuɛɛn ŋäcɛ kɛ dee da̱ŋ diɔ̱k. Rööl tɛ̈r ba kuɛɛn ŋä dee da̱ŋ diɔ̱k kä pa̱a̱n gak. Kɛ ɣöö jiɛ raandu thilɛ mi bi dhi̱i̱r kä jɛ. Lakin kɛ bɛ a liŋ ɣɔ̱kiɛn mi wä raan nya tɛ̈r bɛ kuɛɛn. Bɛ kuɛɛn a thöp kuën in kuën kɛ kɛ rööliɛn. Cuɛ wi̱i̱ nhiam ta̱ŋ gi̱nyɛ ɛn ɣöö ɣän ci ram mi bi ɛ luä. Ëë lɛ ji̱n. Cäŋ ëëdan cuɔ moc kɛ mäc ti kur da̱ŋ dhieec ɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Tëë wee tuuk kɛ kumëëdɛ. Cäŋ ëë ca la lär ɛn ɣöö la dhim mäc ti kur da̱ŋ dhieec. Ba kɛ wä ka̱m ji̱n kä kuëëk. Ɛ ca ka̱m warɛgadiɛn kä giaadɛ kä gööc. Cuɛ wi̱i̱ ɛ kɛ meer. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi ciɛ lär kä ma gɔaa. Ca lär kä ma gɔaa ɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ. Lakin ta̱nɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kɛ Wulony kɛ rɛy ca̱r ɛn a gɔaa mi cä kɛ nɔnɔ. Min diɔ̱ɔ̱k yɛn cäŋ ëë ca thuaar bɛ köönu. Ɛ ga̱a̱c yɔ̱a̱c kɛnɛ ŋuɛn mony kɛnɛ ba piny mony tuëël. Cäŋ ëëdan cu nuɔɔri nyuur ɛn ɣöö nɛy diaal bikɛ loc kä pɛk cäni. Cu ba piny kɛnɛ ga̱a̱c yɔ̱a̱c cuɔ lärɛ kɛn ɛn ɣöö bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ Wulony. Cäŋ ëë lärkɛ teth liɛɛ cuɔ Wulony cuɔ moc ɛ thurumbiɛli ti jiɛn da̱ŋ ŋuan wi̱i̱ ɛ bädäk. Ɛ ba piny kɛnɛ ga̱a̱c yɔ̱a̱c. Cäŋ ëëdan ɛn lär mi cä kɛ nɔ kɛ Wulony kɛ rɛy ca̱r ɛn ɣöö jɛn ca lär kä ma gɔaa ɛn nuɔɔri. Mëë ŋuɔ̱ɔ̱ndiɛn cäŋ ëë cikɛ jiɛɛn kɛnɛ Tuut Gatluak kɛ ba piny. Ca Wulony ca wä jakä li̱wɛ. Kä jiɛ yi ca bi mi mëëdan cɛ dee jiäk kɛ pek tëëkädɛ. Cuɔ wä jakä li̱wɛ. Bia ŋäth ɛn ɣöö Wulony cäŋ ëëdan ëë canɛ mal lan bä la̱t. Cuɛ mal ka̱a̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ päth da̱ŋ bädäk. Kɛ ɣöö jɛn ɛ Kiir rɔ cɛ yɛ go̱o̱r. Kɛn ti gɔw da̱ŋ dhieec diaal canɛ kɛ lär kä Wulony, lakin thilɛ mɛ cɛ car rɛydiɛn. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Ɛ yɛ lät ɛ jiɛt da̱ŋ bädäk tin ci wur mi ca lä wä lony cɛ kɛ lär kä thok duëël nuɔɔra. Bia ŋäth ɛn ɣöö wur mi la ca lä wä lony. Cäŋ ëëdan ëë ci ga̱a̱c ya̱c. Mëë cɛ la kuäär kä thuaar. Kɛn gakɛ kɛnɛ läm Makɔl. Cuɛ jiɛɛn kä Kɔrthum. Cuɛ kuën ciɛ mani läm Makɔl dhɔr la ca lä Butiaap. Cuɛ ŋuɛ̈tnikɛ kɛnɛ nyiärkɛ diaal. Cuɛ kɛ wä käw kä Butiaap. Cuɔ nyiärkɛ nɛn dëëcnikɛ. Cuɔ ŋuɛ̈tni tɛɛr ti jɛ naŋ 104. Cuɔ kä duäc yɛ nɛɛkɛ. Mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ jirimɛ kä athimɛ kä Thudan. Cuɛ na naŋ kɛ wäär. Cuɛ kɛ wä la̱th kä thi̱ji̱n ga̱a̱c ya̱c. Cäŋ ëëdan ëë ci wum mëë ci läm Makɔl ruac kɛnɛ Umɛr Biciir. Ɛn ɣöö ram mi pay ben mɔ malica kä dee na bä näk kä athimä. Ladhim wä lony ba lath kä thi̱ji̱n. Cuɔ nɛy da̱ŋ bädäk kä jɛ cuɔ kä thɔl abun ɣöö ba kä yiɛn. Cäŋ ëëdan cu ga̱a̱c ya̱c cuɛ wen jirimä mɔmɔ lät ɛ jɛn. Ɛ ɣänä cäŋ ëëdan mëë ci jirimä mɔmɔ mëë cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱k ga̱a̱c ya̱c cu ga̱a̱c ya̱c kɛnɛ mi di̱i̱r jaath cukɛ gaath. Mëë cɛ lo̱ ɛn ɣöö ba nɛ wä luɔny da̱ŋ 10 tëë ca lat. Ɛ Umɛr Biciir kɛnɛ läm Makɔl ɛn ɣöö ba kä yiɛn. Mëë ci ga̱a̱c ya̱c kɛ pen cu ga̱a̱c ya̱c ni ɛn cäŋ i̱ cukɛ duth gaath kɛnɛ mi di̱i̱r jaath duŋ Thudan. Ɛ jirimä mä ca la̱th ɛ wur mä la ca lä wä lony Tabo. Ɛ ɣän ɛ bi, ana kalam fi lisa ya ke. Ɛ ɣän ɛ bi a ŋa̱c ɛn ɣöö jirimä mɔmɔ ɛ mä ca la̱t ɛ wur mä la ca lä wä lony Tabo cɛ lät kä ga̱a̱c ya̱c. Cäŋ ëëdan mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kam ga̱a̱c ya̱c kɛnɛ ba piny bɛ kä dä. Cuɛ jiɛɛn kɛ riath ti jɛ naŋ 104 cuɛ wä dhɔr la ca lä Kärthian. Cuɛ jiɛɛn ɛn wur mi la ca lä wä lony. Kä nɛy rɛɛ kɔn tëë wa kööl cäärä wä nä. Kɛnɛ nuɔɔri ti kur da̱ŋ ŋuan dhɔr la ca lä Kärthian. Kɛnɛ wä luɔny. Bia ŋäth ɛn ɣöö jirimä mɔmɔ cɛ lär kä Bul kɛnɛ Lëë. Jirimä min diɔ̱ɔ̱k yɛn cäŋ ëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci gaari nuɔɔrä dhuba da̱ŋ 16 cikɛ wä kä jɛ. Dhɔriɛn cäŋ ëëdan nath bi pɛn ma cääri kɛnɛ dhuba da̱ŋ 14 cu wä lony cuɛ kä wä nääth dhɔr la ca lä Amɛr. Canɛ yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wä lony ram ëëdan ëë moc jɛ mäc ni ta̱ŋ gi̱nyɛ. Cäŋ ëëdan ɛn jɛn ɛ nëëdan ëë kärɛ car ɛn ɣöö tëkdɛ kɛɛliw lärɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ jɛ. Ci wä lony cɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ cɛ bɛ näk kɛ negligent. Jirimä min dhieec jiɛn bia ŋäth ɛn ɣöö wur mi la ca lä wä lony cɛ jiɛɛn cɛ dhɔr mi la ca lä Pa̱a̱n Gak cäŋ ëë tekɛ köör kɛnɛ Kiir. Cɛ dhɔr ɛmɔ cuɛ wä tiath mäni duel gɔ̱rä kɛ diaal. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ŋa̱c ɛ jirimä mä ca lath ɛ wur mä la ca lä wä lony thok duëël nuɔɔrä. Wä lony cäŋ ëëdan ëë cɛ ka̱a̱c raar kä ja̱a̱ŋ. Ca lo̱r ɛ thok duëël nuɔɔrä canɛ nɛy ti kur da̱ŋ ŋuan. Canɛ kɛ päk kɛ do̱ kɛ ɣöö bɛ la̱r raan. Cäŋ ëëdan ëë cɛ ben kä kɔn cuɛ bɛ lo̱ ɛn ɣöö bɛ te kä idaarɛdan cuɛ rɔ moc kɛ idaarɛdɛ mi cuɔ ka̱m jɛ. Ɛ wur in la ca lä Riɛk Macar. Wä lony cia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ gaatnä kä Pa̱a̱n Gak cɛ car piny. Wä lony bia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn Cɛ gaat gan wäär kɛnɛ män. Cɛ kɛ näk kä yio̱o̱t cɛ wuɔ̱thkiɛn ŋuɔ̱t. Wä lony bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ dhɔr mi la cal ɛ Lɔw Nuäär cɛ waŋ cɛ garaarɛ ka̱n ɛn ɣöö la dhim cɛ dɛl kɛ raan kɛ yiëë ha̱cɛ cɛ i̱ bi päl. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö Wä lony cɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr kɛ Burɛ Biey kɛ Ji̱k Mi̱i̱r. Ci Wä lony kä waŋ. Ɛ ɣän ɛ thok duëël Nuäärä. Thiecä rɔɔdun mi denɛ raan kap nhial kä derɛ loc kä kɔn kɛ pek tëëkädɛ. Ɛn walɛ thok duëël Nuäärä tin ca lär kä jɛ ɛ Wä lony. Guɛcä jɛ thilɛ ram mi cikɛ lät kä ɣöö bɛ la.